Nehemia bung 10. Mipite'n kithukimna suai a kai uh. Suaikaite hiaite ahi uh: Nehemia, Tirsatha, Hekalia tapa leh Zedekia, Seraia, Azaria, Jeremia, Pashur, Amaria, Malkija, Hatus, Sebania, Maluk, Harim, Meremot, Obadia, Daniel, Ginethon, Baruk, Meshulam, Abija, Mijamin, Maazia, Bilgai, Semaia, hiaite siampute ahi uh. Levi mite huaite: Jesua, Azania tapa, Hanadad tapa, Binui, Kadmiel, a unaute uh, Sebania, Hodia, Kelita, Pelaia, Hanan, Mika, Rehob, Hasabia, Zakur, Serebia, Sebania, Hodia, Bani, Beninu. Mite hausate: Paros, Pahat, Moab, Elam, Zatu, Bani, Buni, Azgad, Bebai, Adonija, Bigvai, Adin, Ater, Hezekia, Asur, Hodia, Hasum, Bezai, Hariph, Anathot, Nebai, Magpias, Mesulam, Hezir, Mesezabel, Zadok, Jaddua, Pelatia, Hanan, Ania, Hosia, Hanania, Hasub, Halohes, Peleha, Sobek, Rehum, Hasabna, Mesenia, huan Ahija, Hanan, Anan, Maluk, Harim, Bana. Kithukimna thu. Huan mipi laka a dingte, siampute, Levi mite, kongkhak ngakte, lasamite, Nethinim mite leh gamte a mite lak akipan amau leh amau Pathian dan lama kituamsehte tengteng, a zite uh, a tapate uh, a tunute uh, mi chihtheihna leh theihtheihna neite, a unaute uh, miliante uh leh lam ah a belh tinten ua, Mosi Pathian sikhain a piak Pathian dan a om ding leh Toupa i Toupa uh thupiak tengteng zui ding leh hih dinga vaihawmte leh a dan thusehte hih dingin hamsia leh kichiamna a bawl uhi. Huan i tanute gama mite pelou ding leh i tapate adia a tanute uh lalou dingin, gama mite Sabbath nia van hiam a an nek hiam zuak ding a hon tawi uleh, Sabbath hiam ni siangthou ni hiamin huaite i lei kei ding uh. Huchiin a kum sagihna louhaite lak leh leiba chiteng sik i kidek ding uh. Huai lou leng i Pathian uh ina nasepna dinga kum tenga sekel seh thumna kibasak dingin thupiakte i kibawl uhi. Tanghou koihna ding, anpiak thillat gige ading, halmang thillat gige ading, Sabbathte, kha thakte, sehsa ankuangte ading, thil siangthoute ading, Israel adia lemna kithoihna bawlna dia khelhna thillatte ading leh i Pathian in ua nasepna tengteng adingin ai i san ua, siampute, Levi mite leh mite sing thillat adingin dana kigelh banga i Pathian uh Toupa maitam tunga khul ding, kum tenga hun sehsa i pipute inkote dungzuia i Pathian in ua laklut dingin, Toupa ina kum tenga i lei thei gah masapente, sing chitenga gah tengteng akipan gah masapente tawi dingin, dana kigelh bangin, i tapate laka piang masapen leh i gantate laka leng, i bawng honte lak leh i belam honte laka nou masapente, i Pathian in ua nasem siampute kianga i Pathian in ua tawi dingin, i tangbuang mek masak pen uah i vei thillatte uleh i sing chiteng gah uain leh thau i Pathian uh in a dantante ah siampute kiangah i tawi ding uh. Huan i lou maa sawma khatte Levi mite kiangah, amau Levi mite singtang khopi tengteng uah sawma khat a la uhi. Aron tapa siampu Levi mite miten sawma khat a lak chiang un Levi mite kiangah a om ding. Huchiin Levi miten sawma khatte sawma khat i Pathian in uah dantante ah i sumbawm in ah a tawi tou ding uhi. Israel suante leh Levi taten buh leh bal, uain, thau, thillat mun siang, tuium belsuan nasem, siampute, kongkhak ngakte leh lasa mite omna mun siangthou ah a tawi ding uh ahi. Huchiin i Pathian in i nuse kei ding uhi.